Igo ngokwana amang'ana, efamiri ere ngoteba pole, Nyasaye asenie efamiri eye, oyo nomosani one orenge korwa ase eparty yaito, omwana oria otenena oria togosapoti, etokomosapoti atenene eparty yaito ya UPA ya omogusii. Ntobasa kogenda chiparty chinde, tomanye kogenda chiparty chitaiyo, na intwe omogusii ntotagete obopresident 2027. Asante. Amang'ana aya okonya kong'ainana igaa, abanyoe bande bakwana abakoria tiga bagende. Mbuya mono mrefu. Korunda ero tiga ng'ari naende akwana. Ntobwate egavana yaito igaa Nyaribo, ntobwate na Simba Arati, nabo bagotoa omoerekeo. Aba bakwana mbari babe, lakini nki bako ekero epresident yachire, nki bagoprokeria abanto bande mbaike ase epresident. Ntotaeti brokers, tiga tokorerwe egasi buna omogusii, mbaba chibrokers ase epresident. Mbuya mono. Nonya bare koba nabo nare kobatebia. Asante. Erongori yane eye iga. Nyamira Erongori, erongori. MCAs. Erongori yane eye iga ya siringi As- erumbiri. Asante sana. Esauri mbuire kanga ikomi nabwa mbuya mono. Umeona? Asante. Former leader of majority Nyamira Piuto Omanga, uko wapi? Ameenda. Asante, unge represent MCAs former leaders ba Nyamira. Bona ba MCA baito ba Nyamira bari more office. Tore ase orogendo. Tenena gocha bwango. Bomenyo bw'abaya mogoko botambe timo. Timori kogenda, Timo, timori kogenda, mwate, mwateba timori. Yule atatusaidia wakiungana na Muchabakazi Machogu ni nani? Umekubali ya kwamba Ruto ndio president wetu wa tano wa Kenya? Wangapi wanakubali ya kwamba hatutaibu? Kaki Hapa watu wameamua wakati kura yote ni yako, na sisi tunawaomba mkipigia Osoro, mnapigia Ruto, mnapigia Maangi na mpigia Machogu pamoja mama yetu Mama Oro. Biamono sana bantu ba minto.